Tanto lavas, tanto tiendes es el eslogan de la lavadora con la que 5 estudiantes del Instituto de Infiesto han ganado el concurso nacional Consumópolis. Una lavadora en el que el tambor de la lavadora tuviera un cubo extraíble, como ya os van a explicar, y que sirviera de cesto para transportar la ropa de la lavadora al tendal. Bautizada como Lati 2.0, este proyecto se ha impuesto a centenares de propuestas presentadas desde todos los puntos de España. Cayetana, Marco, Jorge, Marina y Lola han perdido muchos recreos trabajando en el concurso. Estábamos todos los recreos haciendo en el taller de tecnología junto a nuestra maestra Marisa Carro una lavadora y que se llama Lati 2.0, Lavatiende. Todo construido con materiales reciclados y reutilizando piezas, empleando los conocimientos adquiridos, pero también solucionando sobre la marcha algunos retos. Diseñamos, por ejemplo, unos soportes que están hechos con una bola que es de un rolón, de un desodorante. Entonces simplemente las apoyamos y ahí se puede ver en la foto cómo lo que hace es sostener el tambor. El premio, que por segunda vez en sus 15 años de historia se lleva a un centro asturiano, está dotado con 2.000 euros para el centro y un ordenador portátil o tablet para cada alumno. El grupo viajará en el mes de noviembre a Madrid para recoger este primer premio en Consumópolis, un certamen que promueve valores como el consumo responsable, la ecología o la eficiencia energética.